Halo, abang-abang, empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Yaudah, besok ikut lo. Asyik. Libur telah tiba. Libur telah tiba. Hore, Hore, hore. Hore. Ngikut apa kagak sih Mang Goden sama Mang Tolai? Gue tinggal juga nih. Ngikut, Fer. Ini dia nelpon gue barusan, nungguin kita di pos. Buset, berarti kita main tunggu-tungguan dong dari tadi sama dia, sama Mang Goden. Bisa jadi. Kau kemana lagi nih? Bocah belum nongol juga. Keselamat gue ya. Bener-bener dah lo. Gue dari tadi nungguin di pos. Lo malah di warkop. Ada juga lu, Mang. Gue tungguin di sini. Lu malah di pos. Lah, bagaimana sih ini? Udah yuk berangkat, keburu siang ntar. Ntar dulu, Mang. Kau sama Cimeng belum nongol ini. Ya, lama udah ini mah. Telepon apa? Biar dia entah itu dia berdua. Udah, Mang, tapi kagak aktif. Lu tahu sendiri kau kagak bisa hidup tanpa WiFi-nya Pomarni. Terus Cimeng aktif kagak nomornya? Sorry ya, sorry lama. Gue boker dulu tadi. Udah ayo berangkat. Gara-gara nungguin lu boker, waktu terbuang sia-sia. Ok, ok. Gimana mau kerja di PT lu? Kalau telat mulu. Gue sliding lu 2 jari. Iya udah, iya maaf. Udah ya kuy. Kai kuy aja lu. Cimeng belum kelihatan ini. Mau ikut apa kagak dia? Nah, gue punya otak. Gimana kalau lu yang nyamperin ke rumahnya Cimeng, Uk? Sebagai hukuman karena lu udah telat. Nah, setuju gua. Udah sono, Uk. Paranin Cimeng. Ada aja ya. Tapi gue jangan ditinggal ya. Sorry, Mang, sorry. Tadi saya mau anak saya dulu, Mang. Maklum, Mang, kagak boleh ketinggalan ayahnya sekarang anak saya. Ya udah, ayo, Mang. Kuy. Untung gue belum jalan ke rumah lu, Meng. Lah, lu yang beneran lah, Meng. Itu anak lu mau ditaruh di mana? Astaga, Dragon. Ya, ikut ya. Didi ikut ya. Naik, naik ke puncak gunung. Tinggi ada susunya. Kiri kanan kulihat saja ada 2 pentiknya. Buset, kapan ngintilinnya ini dia ya? Udah ada di belakang aja. Jadi nggak boleh ikut ya. Ayah mau enja dulu enja. Nyali uit buat li cucu. Goro yang goro. Golo doca acuk neraka. Udah anterin pulang dulu sono. Ya udah saya nganterin anak saya dulu ya, Mang. Ayo dek, kita balik dulu. Ntar ayah beliin boneka dajjal, mau nggak dek? Mau, mau ya. Yang matanya 3 ya. Iya ayo dah, kita pulang dulu. Meng, Meng, agak cocok loh dipanggil ayah. Makan masih disangga aja, lagu-laguan loh. Kakak, kakak. Paling di sini doang ayah dan di rumah mah baba kakak. Ayo Mang, udah ready nih. Oke, udah ya berangkat. Lah, helm lu mana, Meng? Emang bawa helm juga, Mang? Mata lu 3, pakailah. Dikata mau ke Marunda kali, kagak pakai helm. Ya, saya kagak punya helm, Mang. Gregetan amat gue ya. Udah yuk, mampir ke rumah gue dulu. Bentaran, kita ngambil helm. Nih, pakai helm almarhum baba gue, Meng. Buset, helm apaan ini, Mang? Udah buruan pakai, protes mulu lu. Gara-gara lu waktu kita terbuang begitu aja. Time is money. Ya udah yo, Mang, daripada kagak ada. Di sini rungkat, di sana rungkat, di mana-mana hatiku rungkat. Ah, rungkat, rungkat. Mang, tukeran helm, Mang. Muka saya ketutupan mulu nih, Mang. Lu mau kita ketabrak kalau gue yang pakai helm itu? Lu nikmatin aja udah. Wer, munduran lah. Ketusuk ini bol gua. Yah, dah lah. Kagak perawan dah gua ini. Emang joknya yang licin, Ing. Yalah, rambut lu aja yang ngacengan. Kalau kagak ngaceng sih, gua agak protes, Wer. Abis ah, udah keburu bayangin cewek-cewek puncak gua. Bayangin sih, bayangin. Cuma aja, jangan bol juga ini jadi sasaran. Yelah, dikit, Ing. Kekekek. Lai, kalau udah sampai puncak, kita nyari cewek yang bisa diajak pulang, Lai. Daripada kita booking doang, terus abis keluar, udah selesai. Ngomong mah enak meded. Iya kalau dia mau sama aki-aki kayak kita. Lah kalau kagak, yang ada malu kita. Iyalah, kalau kagak mau, kita ciluk, Lai. Goga, sorry ya, biar tua-tua begini juga gua masih punya harga diri, Den. Tapi kalau kepepet, kagak mengapa sih, culik dikit. Lagu lu sebaku, Lai. Kek. Lah, kok berhenti, Ing? Ngaso dulu istirahat makan. Emang agak lapar lu, Mang? Wah, lapar lah. Tapi kok ini hawanya dingin ya? Kayak di puncak. Jangan-jangan udah sampai kita ya? Baru juga di jalan raya Bogor, Mang. Sebulan di sini kulit gua putih nih mah, kayak orang Cina. Mang, tukeran helm, Mang. Muka saya ketutupan mulu nih, Mang. Iyalah, kagak muat lu pakai helm gua. Pala lu kan gede, Meng. Dari tadi ngeributin helm aja. Udah pakai ember cat aja lu, Meng. Wah, Gimana, Mer? Udah siap lu nanggung biaya makan? Udah tenang. Selagi lu jadi ojek pribadi gua, nyawa lu gua yang nanggung. Kekekek. Lah, terus gue bagaimana ini berdua? Udah pokoknya nyawa lu semua gua yang nanggung. Tapi kalau dosa masing-masing ya. Kekekek. Nuhun, A. I atos kopi hideng, nak. Buseng, gelis pisan euy. Jadi hayang punya pamajikan. Ya ilah, ngomong apaan sih aki-aki? Orang Indonesia kagak ngerti bahasa Sunda. Nora lo. Nuhun, A. Iya, Neng. Ah, Brian baru mau kenalan, Neng. Bukan main di aki-aki, malu-maluin banget ya. Tadi jangan diajak deh, Wer. Neng, udah punya cowok belum, Neng? Ah, Kelvin lagi nyari bini nih, Neng. Kagak mamang, kagak ponakan. Sama aja belaka sadut. Udah makan dulu ayo. Ntar kalau udah di puncak baru nyari kehangatan. Kenyang juga perut. Sering-sering aja begini, Wer. Biar rezeki lu makin berlipat-lipat ganda kayak bibir lu. Kekekek. Iya, Wer, sering-sering begini aja. Biar kita-kita pada senang selalu. Lu senang, gue yang berisang. Udah yuk, lanjutkan perjalanan. Kaburu kemalaman kita sampai puncak. Kemon bosku. Meng, kira-kira kalau cewek puncak sama cewek kampung sama nggak ya goyangannya? Apa cewek puncak lebih ganas goyangannya ya? Jadi pengen digoyang gua. Meng, diem aja lo, Meng. Lah, Cimeng kemana ya? Jangan-jangan ketinggalan lagi. Meng, Cimeng. Doeng, Cimeng. Doeng, Cimeng, ing, Cimeng. Lah, Mang kau kemana ya pada? Ya, saya ditinggal ini. Mang Toeng, Mang Kauk. Ya, dah lah. Bagaimana ini ya? Ya, ma.